Salut Binandre, et voici la météo. Svatr, la météo, le temps qu'il fait. Tsuna, le soleil. Tvulka, le nuage. Au pluriel, Tvulka, c'est pareil. Drvind, le vent. Asvindet, il vente. Sotgvinda, il y a eu du vent. Drsturm, la tempête. Draga, la pluie. Asragend, il pleut. Sotgragend, il a plu. Alors on peut utiliser indifféremment le pronom as, ou bien sa forme raccourcie, s. C'est pareil. Asschetet, il pleut averse. Sotgcheta, il a plu averse. Drschutz, l'averse. Sragavatr, le temps pluvieux. Drnavel, le brouillard. Drdunst, la brume. Drblitz, l'éclair. Drdunr, le tonnerre. Drschnee, la neige. Asschneit, il neige. Sotgschneit, il a neigé. Sklotis, le verglas. Sischglot, c'est verglacé. Drhogel, la grêle. Ashogelt, il grêle. Sotkogelt, il y a eu de la grêle. Asfriert, il gèle. Sotkfrora, il a gelé. Sischkfrora, c'est gelé. Skate ouf, ça dégèle. Sich ouf frora, c'est dégelé. Maintenant passons au beau temps. Dragaboga, l'arc-en-ciel. Sechenvatr, il y a du beau temps. Drimlich bloi, le ciel est bleu. Sechvulgik, c'est nuageux. Sechgroi dus, il fait gris dehors. Lugviester schwarzig, regarde comme c'est noir là-bas. C'est schwül, il fait lourd. Dumfik, humide, étouffant. Alors, schwül et dumfik, c'est plutôt quand il fait chaud en été, c'est quasiment tropical. Skumbolkuragna, il va bientôt pleuvoir. Svirtnort, la nuit tombe. On va éviter de dire Nordgate parce que c'est pas comme ça qu'on dit, non? Sechnort, il fait nuit. Maintenant les températures. Heiß, très chaud. Warm, chaud. Kiel, frais. Kalt, froid. Truka, sec. Firt, humide. Nos, mouillé. Tvirtikait, l'humidité. Sunik, ensoleillé. Navlik, brumeux. Vendik, venteux. Vulgik, nuageux. Savanchenvatr. Littéralement, ils veulent du beau temps. Mais on va le traduire par « ils prévoient du beau temps ». Météo. Und jetzt kommt's Wetter. Z'Nacht geht's Gewitter. Z'Morgen scheint Sonne. Es wird aber nicht lang dure. Z'Mittag käme Wolke. Und Regen ist vorgesehen. Es wird warm, sogar schwül zu wa. Im schlimmsten Fall kann's noch hageln. L'hiver, ce n'est pas que la neige et le verglas. La prochaine fois, on verra le reste. Bis zum nächsten Mal. Mach es gut.